This is GBPI TV11 Zamboanga, an affiliate station of TV5 Manila. El encabezamiento del mga noticias. Consejo tapidi na mga concerne ahensya para man-monitor y actúa con el de repente subida del precio del gasolina y producto petróleo na syudad. Menos raw el vehículo na magakamino este día siguiendo el 4-day work week. Riding public malingasa en tal caso subi el pasaje. Proyekto del health center na Baluno iabandona el kontraktor. Sleep laboratory na Zamboanga City Medical Center yaabría na publiko. Este porción tal lleva con ustedes el Budget-Wise. I love Budget-Wise. Pasok sa budget. Y ahora, el número 1 noticias de Chabacano. Este es Dateline Zamboanga. Buenas, queridos vivientes de la ciudad. Yo soy Albert Luna y este es el Dateline Zamboanga. El Consejo de la Ciudad tapidi na mga concerne ahensya man-monitor y actúa con el diferente subida del precio de gasolina y producto petróleo aquí na ciudad. Aquí el report ni Marifita Mayo. Yaman sponsor resolution el Consel Melchor Sadain que tapidi na Department of Energy para kondusi imediatamente monitoring na presyo del mga produkto petrolyo na syudad y toma aksyon kontra con el mga negosyante kenta sa kabentahan na konflikto na Middle East y el Estados Unidos para asisubi presyo del diila produkto petrolyo incluido el gasolina. Asegun kun Sadain, tiene ahora mga istorya que cuantos del mga negosyante na fuel industry el taas ya subi presyo del diila produkto mas kaya kumpra sila con este antes pa ya okuri el guerra na Middle East. In fact, there are now situations that because of the incident, the ongoing conflict in the Middle East region between Israel, America, and Iran, there are some players, Madam Chair, in the fuel industry in the city of Zamboanga that is taking advantage of the situation where they sold products, increased these prices even if their products are still or were acquired even prior to the escalation of war, Madam Chair. So with this, Madam Chair, may I move for immediate intervention and action of the local government, rather the DOE through his office, the mayor, to conduct monitoring of the prices, Madam Chair, of fuel products in the entire city of Zamboanga, Madam Chair. Subject to stand, Madam Chair, I move accordingly. Anybody? El presidente también del SK Federation, Consejal Carol Julian Dalipe, yaman sponsor separaw resolusyon que tapidi ng Local Price Coordinating Council para intensifika el koordinasyon na Department of Energy y Trade and Industry para intensifika el monitoring del presyo del mga produkto petrolyo que ta-afekta por causa na gera na Middle East. A resolution urging the Local Price Coordinating Council in coordination with the Department of Energy and the Department of Trade and Industry to intensify the monitoring of gasoline and other petroleum product prices in the city of Zamboanga in light of global oil price volatility arising from escalating geopolitical tensions in the Middle East. Mientras tanto, yan incorporate también el abogado Consejal Vladimir Jimenez na resolusyon di Dalipe para pidi na maga-mencionaw ahensya para prevenir el hoarding del gasolina, unwarranted closure del mga gasoline station y sin válido razón del subida del precio del producto petróleo a mediante el guerra na Middle East. We also would like to add the prevention of the hoarding of gasoline, the unwarranted closures of the gasoline stations, and of course the unjustifiable price hikes
due to the fact of the ongoing war between the US and the Iran, Madam Chair. El Local Price Coordinating Council que encabeza el alcalde Kimmer Olaso ya convenía también del marzo 11 junto na multi-sectoral representation y a discutir mga posible mejoras para prevenir el price manipulation y hoarding hindi lang del produkto petrolyo sino incluido también el otro supplies y mga comestibles. Ya participa también na junta el representante del Department of Energy base na Davao. El alcalde Olaso ya habla, yan set up inspection team el syudad junto na police, Department of Trade and Industry y otro concerne ahensya regional para conducir price monitoring activities. Como resulta del junta, el gobierno local ta publica fuel pump prices del Petron y Shell gasoline station na syudad cada día. Y para este día de acá 13 de marzo, el fuel pump prices del dos mencionado estación de gasolina. Junto también ha publicado fuel pump prices si donde puede reclamar si tiene de dos estación de gasolina, él ta vende de ila producto petróleo na mas alto presyo contra con el cosa de publica el gobierno local. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. Menoraw el vehikulo na magakamino este día siguiente el 4-day work week después que ya quedan nuevay trabajo mag-empleyado de gobierno lokal para seguir la deklarasyon del Presidente Marcos Iho, el se llama 4-day work week para konserba enerhiya. Cuantos del mga jeep de pasahero nuway también viaje y poco lang el mga pasahero taan de la pueblo kay nuway sila trabaho ese día. El Presidente Marcos ya dali orden con el 4-day work week para na mag-ahensya del gobierno ya prinsipya del lunes pecha 9 de este mes para man-conserve o konserba enerhiya mediante el subida del presyo de gasolina y petrolyo. El schedule del trabajo ng mga opisina del gobierno lunes hasta Huwebes silang. Pero el reporta aga a las 7 y a las 6 del noche para puede cumplir con el 40 hora requerimiento del Civil Service Commission. En opisina tamantin lang siyempre el skeletal force para entretener mga transaksyon que taas el ila opisina este día de viernes. Mientras tanto, el riding public malingasa en tal caso subi el pasaje. Aquí el report di Marites Espartero. Ta estudia pa siyempre según hasta este presente tiempo el magapetisyon na aumento pasahe el Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB mediante na seguiditos aumento na presyo del produkto petrolyo na entero país. Mucho mga chuper tatormentayan na efekto del aumento na produkto petrolyo. Taman difícil ya el pasada cada día, imbes po de ayuda kanila el gobierno, mas tan difícil ya kung di ila busca la vida. Base na notisya nasyonal, ya explica el secretary del DOTR Giovanni Lopez na necesita man balanse kung el posible aumento na kosa man se llama fair hike na subida del inflation o mga comestibles na entero nasyon. Pero hindi man también asegun po de asinobali nada con el mga chuper y operadores. Por eso, el mas claro, tiene grande posibilidad subi el pasaje. Merong nakabinbin na petition. No? And the process usually is for LTFRB to make a recommendation. They submitted a recommendation po sa DOTR. Binalik po po yesterday. We have to recompute your numbers. We have to recrunch your numbers. Mukhang hindi tutugma. Si pregunta kung mag-riding public, si por ejemplo, implementa ya el aumento pasaje diferentes al dila la aksyon acerca con este. Para na mga estudyante, pesaw este para kanila. El menga pa el di ila budget na eskwela. Ojalá sige también ang mga chuper con el 20% deskwento para na mga estudyante. Kasi po, sakto lang din po kasi yung baon namin, tapos tumataas pa lalo yung pasahe. So, possible po na parang yung binibigay sa amin na baon is parang sa pasahe na lang po namin napupunta. Po bilang estudyante, syempre maapektuhan po ako, ma'am. Lalo na nagdo-dorm lang po ako ngayon. Bali, galing po ako probinsya, so as a student, part na sa amin yung magtipid, lalo na kailangan namin tipirin yung baon namin kasi galing rin ako sa mahirap na pamilya, so maapektuhan talaga ako, ma'am, bilang isang estudyante. Dapat sundin talaga yung 20% discount, ma'am, lalo na makakatulong din ito sa amin bilang isang estudyante, ma'am. Pero tiene también anda pabor na aumento pasaje y ta entende con la situación del mga chuper y operadores. Grande epekto, pero nakikita ko sa pwede ase kay
Di naman ka natong calamity na sa automation. Nakita ko sa PDAS man. Pero parang hindi ko okay lang, sige pasahin. Okay lang man ma'am, kaya na yan, kita ko sa PDAS Tess Espartero, Dateline Zamboanga. El Konsehal Ray Bayuging y Konsehal Joselito Macrohon y inspeksyon na el Health Center o na Health Center del Barrio de Baluno donde descubrí sila que i-abandona con este el contractor. Del año 2024 asigunya comenzar el proyecto Italia escena 80% completo. En conexión con este llaman sponsor resolución cada Bayuging y Macrohon que tapidi na dos committee del Consejo Local, el Committee on Public Works y también Committee on Health and Sanitation para investigar y evaluar el estado del abandonado proyecto. El chairman del Committee on Public Works and Highways, Consultante Vicente Yabla, el contractor del proyecto Yamuri, después que la víctima de tiro na un hardware na costa este del pasado año. 80% ya el accomplishment pero ya diha kunese i-abandona. In fact, chene ya kenta queda adentro. With that, Madam Chair, tan difícil el more than 7,000 population of that particular barangay to really enjoy kunel ko sa serbisyo del salud que debe dale kanila. With that, a joint resolution respectfully requesting the two committees of Sangguniang Panglungsod, namely the Committee of Public Works and the Committee on Health and Sanitation to conduct an investigation and evaluation of the unfinished and abandoned infrastructure project concerning the Barangay Health Center of Barangay Baluno, Zamboanga City. I so move. Anybody seconding the motion? Duly seconded. Comment, member. Madam Chair, what I've learned is this is, am I correct, Primo? This is the project handled by the contractor who was shot to death, Yes. Yatira, Yes. na City Hardware. Yes. That is the thing that I'm trying to confirm with the city engineers. Siya continua pa ba el negosyo nila? Kaya el contractor ali, Madam Chair, biktima the shooting incident na City Hardware. I think al apelyido is Tong. Yeah. And the reason why I asked the two committees, our colleagues, to conduct an investigation, because according to the barangay chairman, they already write a letter even during the time of Mayor John Dalipe and the present administration, pero nuay resulta kanila. So I think it is proper for our Committee on the Public Works and the Committee on Health to conduct an investigation on this matter. Sleep Laboratory na Zamboanga City Medical Center iaabriya na publiko. Aquí el report ni Marites Espartero. Formalmente abriya na publiko el sleep laboratory na Zamboanga City Medical Center. Este el primer sleep laboratory na ospital del gobyerno na rehiyon. Asigon kun el espesyalista Dr. Sharipa Mandangan, este laboratorio tausa para poder saber o mandiagnose el pasyente tiene sleep apnea o tatormentar suya mientras ta durmi. El common asegun ta pode tiene el un pasyente si tiene sleep apnea amo el snoring o tarungka o na Tagalog humihilik. O aquellos siya pwede durmi 8 oras pero si ta disperta maluya pa siyempre. Y quiere durmi o cansado ta sinti. Pwede segun cura con este por medio na ayuda del sleep laboratory. Un día lang asegun al sleep study na Zamboanga City Medical Center. I-covered estate del Philippine Health Insurance. Pulibok ya asegun al sleep laboratory hasta na mes que viene. So meron kaming screening process, may mga tanong, may questionnaire. Kung high risk po kayong may sleep apnea, pwede po tayong magpa-sleep study dito sa Zamboanga City Medical Center. Ano natin dito is dahil tayo yung first na government-owned sleep laboratory in Region 9, ang magte-take care po ng ating babayarin for sleep study ay ang PhilHealth. So kailangan lang po natin ma-admit ng 24 hours. Hindi po namin i-induce yung pagtulog. Gagawin natin yung study sa normal na schedule ninyong pagtulog. So gabi lang po. So ang sleep study, na-admit lang po kayo for 24 hours. Pagkagising nyo kinabukasan, pwede na rin kayong ma-discharge. Asigon con el jefe del Zamboanga City Medical Center, Dr. Afdal Kunting, mas mucho ahora serbisyo ta extende na ospital de gobyerno. Tapasaya todo na PhilHealth para hindi na mas man problema el mga pasyente na pago. What we're trying to do now kasi is make this, before kasi they're very expensive, no? So parang daan na lang sa PhilHealth lahat.
and then the patient really has nothing to pay and no additional. So yun yung naging battle cry namin sa CCMC. If this procedure, any procedure that is coming in, try to ensure na yung masagot siya ni PhilHealth para si patient, they will not need to pay anymore. Fully booked ya asegun el sleep laboratory hasta ni mes que viene asegun kun mga doktor. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. Dayon niya abahan na critical level al agua na intake del Pasunanca Water Treatment Plant ese día. Después menora el nivel del agua desde 74.18 para 74.14. Por asiguta abaha el nivel del agua na Pasunanca Purcao sa menos el ulan y alto el evaporation na monte. Aura que señal del problema na sistema natural. Solamente el mga ulan asigun el Puredale, bastante nivel del agua na watershed area. El siguiente na mga noticias. Calor del tiempo na syudad ta-afekta ya kwanto sektor. Zamboanga City Medical Center medical frontliner ihindi tasigi na 4-day work week. Zamboanga City Medical tiene di ila water sewerage facility para el agua ta pwede man recycle. Prohibido mga persona hindi ta usa kamiseta na publiko lugar tarimpuhan na konseho lokal. Earthquake drill debe ase seryoso y hindi para kumpli lang el mandato. Este y otros noticia después de cuantos aviso. For 20 years, we brought you the best deals and delightful service across Zamboanga Peninsula. Now, we're bringing the one-stop shop experience to Paso Bolong. Get ready, Kasuki, because Budget-Wise Paso Bolong is now open. Budget-Wise, pasok sa budget. For 20 years, we brought you the best deals and delightful service across Zamboanga Peninsula. Now, we're bringing the one-stop shop experience to Paso Bolong. Get ready, Kasuki, because Budget-Wise Paso Bolong is now open. Budget-Wise, pasok sa budget. Dahil sa taas ng sugar, unti-unting lumalabo ang paningin ni nanay. Pero di siya nagpadala. May iBerry siyang kasama sa pang-araw-araw na alaga. Tumutulong ang iBerry protektahan ng mata laban sa panlalabo dahil sa diabetes. Salamat iBerry. Meding malinaw muli ang aking buhay. Malagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pag saan mang uri ng sakit. Chocolate craving? Meet Dunkin's Chocolate BTN. Rich and filled with real chocolate. Now bundled in Little Bench Delights, 15 pieces chocolate BTN plus 10 pieces classic munchkins for only 299 pesos. Only at Dunkin, pasalubong ng bayan. Taste it with some good quality macchiato. We got your back. Dunkin Iced Coconut Macchiato. Coconut flavored macchiato poured over ice. 110 pesos for medium, 135 pesos for large, and 180 pesos for extra large. Drink as much as you can with our new Dunkin Iced Coconut Macchiato. Brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Ma'am, requirements po. Tay, 658 po tayo ngayon ha. Ma'am, guarantee letter niyo po. Covered na po lahat ng PCSO. Makakauwi ka na! Bahagi ng taya mo ay para sa bayan. Kung para sa iba, ang loto ay game of chance, para sa kanila ito ay fighting chance. Dahil sa PCSO, bawat taya may kawang gawa. Mix and match with your Dunkin' favorites. With our newest donut bundles, you can choose from classic to premium donut bundles. Charm. For only 210 pesos, you get 3 premium donuts, 3 classic donuts. Delights. For only 379 pesos, you get 3 premium donuts and 9 classic donuts. Famous. For only 399 pesos, you get 6 premium donuts and 6 classic donuts. Classics. For only 360 pesos, you get 12 classic donuts. Awesome. For only 549 pesos, you get 8 premium donuts and 8 classic donuts. Supreme. For only 559 pesos, you get 3 premium donuts and 15 classic donuts. These are all our newest donut bundles of Charm. This has been brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Your coffee just found its perfect match.
Introducing Dunkin's Corned Beef Sandwich, a delicious mix of premium Angus corned beef rich with creamy cheese mayo for only 75 pesos. Only at Dunkin, pasalubong ng bayan. Gusto mong magka-diabetes? Habang buhay na sakit ang diabetes, pag napabayaan, pwede kang mabulag, madialysis, magka-problema sa kidney. Mag-kidney care araw-araw. I-flush out ang toxins para maiwasan ang hepatitis, paghihilab at dilaw na ihi. Subukan ang kidney care. Mahalagang paalala, ang Junior Kidney Care ay hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Unlock refreshing moments. Drink without limits. Dunkin' Frozen Series. You can try and taste our frozen guava, frozen lychee, and frozen white coffee for only 100 pesos 60 ounce. Escape the heat with our Dunkin' Frozen Series. Only here in Dunkin', pasalubong ng bayan. Cada día, lunes hasta sábado, te presentan con ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, na mga asunto que tiene a ver con la ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV11 y na 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado, saben el más reciente noticias, el mga suceso que te ocurrí aquí na de aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te aquí na Dateline Teleradio. Calor del tiempo na syudad ta afekta kwantos magasektor. Aquí el mi report. Bien afectado ya el magasektor como de agricultura na ciudad de Zamboanga este tiempo que ta principia pa lang mandasinti el calor del tiempo mientras hindi pa este official tiempo del secas. Ese por causa fuera el epekto na salud que ta cosa enfermedad na kwantos mga residentes del ciudad. Tali el mga insidente de heat exhaustion, mga reportaw flu, también mga enfermedad de raskina. Tali también aura el mal efecto hasta na agua de la ciudad como alina costa oeste. Pero amidyante este, el pag-asa taabla el heat index na ciudad este semana, medyo abahaw pa syempre. Tabla el pag-asa, base na di ila datos, este dia, tiene lang 37 degrees heat index el registra para de la ciudad de Zamboanga. Por causa, tiene buen epekto el northeast monsoon o el amihan na ciudad. El amihan asigun el taliba frío tiempo na pais este tiempo y puede este levar localized thunderstorms na mga lugar afektado. Na presente tiempo, tamanda bihila el Departamento de Salud con todo para man rehydrate y aumenta mga proteksyon desde el sol para evita también mal epekto na salud. Como un healthcare facility y mga medical frontliners hindi asigun sigi na 4-day work week el Zamboanga City Medical Center por causa na volume del mga transaksyon na ospital bien manada. Asigun na jefe del Zamboanga City Medical Center, Dr. Abdal Kunting, medyo ta-atrasaya el ospital na pago ng mga supplier por causa na proseso isinuay pa kien trabaha na dia de Viernes mas bien atrasaw ya sila na pago. In the DOH, lumabas sa DOH, depende din yan in terms of management. If we feel na we can go through the 4-day work week, we will. But most of us, medical center chiefs, ang ano namin is, we will not use the 4-day work week because of the volume of transactions. El Zamboanga City Medical Center tiene di ila water sewerage facility para el agua na pwede man recycle para pwede otra vez usa. El report di Marites Espartero. Grande desafío para na syudad erasyon del agua ta implementa el Zamboanga City Water District este presente. Na Zamboanga City Medical Center o ZCMC, hindi tanto tamalingasa por causa tiene sila di ila mismo water sewage recovery. Que tiene grande ayuda ya segun este na ospital, especialmente na laundry ina maga eskusaw y para usar rega maga syembra. Este presente na segundo patient segun este para na silyama reverse osmosis machine.
para pwede usa man-recycle kung agua liga al tiempo del emerhensya. Pwede kung este usa para na tumada igual este tiempo ta eksperyensya ya kung sekas. Asigun kung el jefe del ZCMC si Dr. Alfred Kunting, el que da este circular economy na fasilidad. Tiene asegundaan water refilling station adentro fasilidad el mas papude ayuda el water sewage recovery na ospital. We're already establishing the process for that. Our sewage treatment plant already has a reverse osmosis project. No, we're in the second phase of that. So after siya linisin ganyan, technically pwede na siya itapon into the environment, no? But we are putting a reverse osmosis machine, and that is in an emergency talaga na then we might consider using it for drinking water, no? In a major drought or something. Kasi we produce a lot of water here, so it becomes like a circular economy. After that, meron pa kaming water refilling station, so we can do the reverse osmosis there. The water, in theory, can be sent to our water refilling station, undergo the process of filtration and reverse osmosis remineralization, and that technically comes out as drinking water na. Este presente asegun del agua ta usa man backwashing desde na dialysis, tapo de usa na laundry, pero si pasa pa este na remineralize, pasa na reverse osmosis, pwede este toma. Yung sa dialysis naman po, basically the dialysis water kasi undergoes reverse osmosis, then demineralization, reverse osmosis. So we are piping it towards our laundry, pero katabi ng laundry namin is also our water refilling station. Again, in an emergency, in a drought situation, the plan is actually yung tubig ni dialysis, yung backwash niya is actually near drinking water. Ano siya? Kasi double RO mo siya eh. Double RO mo siya as far as I know, sir, in the technology being used. I-double RO mo siya, demineralize mo siya. So before, tinatapon na siya. So ngayon, kinokollect namin siya for washing in laundry, and pwede siyang i-remineralize or idaan muna sa reverse osmosis, remineralize, pwede na siya actually drinking water. Este presente, el mga empleyado del hospital libre el agua para toma. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. Tarimpuha Aura, el Konsal del Distrito 1, Abogao, Konsal Gian Paul Enriquez, el ordinansa numero 13 que ta prohibi el nuay kamisa na mga publiko lugar i mga kalye publiko na barangay man, komunidad o na pueblo. Ese según un ordinansa kita demanda con el mga gente para dale queda decente na publiko lugar i usa kamisa si talina kalye. Ese propósito nuay man dos pensamiento mga konsales ase pasan ang primer reading del ayer. Isi pasa como ordinansa queda el mga velador el paga 1,000 pesos na primer violación o el community service ng mga barangay. Fuera con este, también el propósito ordinansa el Konsal Enriquez que ta prohibit toma mga agua pataranta ng mga publiko lugar i kalye ng mga komunidad. I prohibido también el pumada donde na publiko lugar. Este mga ordinansa sigun para imponer disiplina ng mga vivientes na komunidad. Earthquake drill debe asa seryoso i hindi para kumpli lang el mandato del gobyerno nasyonal. Nakil detalles sa report di Emil Tuban. Hindi pasado el assessment di General de Ocampo con el mga empleyado del gobierno durante el dila earthquake drill ayer tarde alina City Hall. Nisita da cover and hold durante el earthquake kay si salidayon baka kay kuntigo mga debris itumba por eso mira el safety una antes de sale na building. Tapon na nakabesa con el mga mano para hindi man rimpuhan durante tabahan na building para no ay stampede. Asigun kundi Ocampo pirmia taase este earthquake drill, hindi sila taase seryoso kun este, hindi lang este na City Hall, pwede sucede tamen na di ila mga kasa. Sa nakita man namin dito, no, sa palagi man natin ginagawa ito, every quarter ginagawa natin to drill na ito. Nakikita ko kasi na parang hindi sila masyado seryoso, no? Hindi sila masyado seryoso sa ano nila. Pero yun nga ang namin na kailangan talaga seryosohin nila. No? Kasi hindi lang talaga dito. Paano kung nasa bahay tayo? So, ganun din yan eh. Este earthquake drill taase kada quarter del año
este el first quarter na National Simultaneous Earthquake Drill para este año del 2026. Ya organiza con este el personajes del Zamboanga City Disaster Risk Reduction and Management Office junto con el Police y mga bombero y Office of Civil Defense para mira el seguridad del mga empleyado del gobierno lokal. El Universidad de Zamboanga conducir también igual earthquake drill ayer tarde donde el mga estudyante abahan na Dila Building y anda para na Plaza Pershing para ebakwa. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Super combo. Isang ice functional. Magtinda na lang ma'am, thank you. Can get enough for today? Relax and indulge yourself with our newest hot and cold beverages. Cafe Americano and Cappuccino for only 95 pesos. Hot Choco for only 70 pesos. Spanish Latte for only 150 pesos. Iced Coffee for only 85 pesos. And 100 pesos for extra large. Iced Spanish Latte for only 140 pesos. And 165 pesos for extra large. Iced Choco for only 75 pesos. And 100 pesos for extra large. Try our new Dalandan flavor for only 75 pesos. Also available our creamy milk tea. We got classic, taro, and Okinawa flavors for only 125 pesos. Try our tropical fruit tea for only 105 pesos. We got mango and strawberry flavor. Grab yours now, only in Dunkin', Pasalubong ng Bayan. Toasted goodness. Perfectly extracted. Dunkin' Espresso. Also available, Dunkin' Iced Americano, Iced Macchiato, and Iced Mocha Latte. Only on Dunkin'. Mix and match with your Dunkin' favorites. With our newest donut bundles, you can choose from classic to premium donut bundles. Charm. For only 210 pesos, you get 3 premium donuts, 3 classic donuts. Delights. For only 379 pesos, you get 3 premium donuts and 9 classic donuts. Famous. For only 399 pesos, you get 6 premium donuts and 6 classic donuts. Classics. For only 360 pesos, you get 12 classic donuts. Awesome. For only 549 pesos, you get 8 premium donuts and 8 classic donuts. Supreme. For only 559 pesos, you get 3 premium donuts and 15 classic donuts. These are all our newest donut bundles of Charm. This has been brought to you by Dunkin', Pasalubong ng Bayan. Your coffee just found its perfect match. Introducing Dunkin's Corned Beef Sandwich, a delicious mix of premium Angus corned beef rich with creamy cheese mayo for only 75 pesos. Only at Dunkin', Pasalubong ng Bayan. Cada día, lunes hasta sábado, te presentamos con ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, na mga asunto que tiene a ver con la ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11,
ina 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas, y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. STL, Dateline, Teleradio, queda informado. Sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na aton syudad y na mga cercano lugar. Todos aquí na Dateline, Teleradio. The magic of radio. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Trusting the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5. Consejo ya confirma el appointment di Jerry Polisco como nuevo Department Head del OCNR. Aquí el report de Marifita Mayo. Ya confirma el Consejo Local con el appointment del Assistant Head Office of the City Environment and Natural Resources Jerry Polisco para na nuevo jefe del oficina. El chairman del Committee on Appointment, Joel Esteban, amo eliase con el confirmation durante el regular session del Consejo Local, donde ya aproba también con el maga concejal. Ya confirma el Consejo Local el appointment de Polisco por el de experiencia, cualificación y capacidad para quedar el jefe de la oficina. Cita acordada del pasado semana cuando yaman appoint el alcalde Kimer Olaso con Polisco na posisyon. As the chairman of the Committee on Appointments, I respectfully move for the confirmation of the appointment of Engineer Jerry R. Polisco. Forester. Forester Jerry R. Polisco as City Government Department Head 2, City Environment and Natural Resources Officer under permanent status. I so move, Madam Presiding Officer. Anybody seconding the motion? Duly seconded jointly and severally. We would like to congratulate Forester Jerry Polisco, and we pray that you will take care of your personnel, our garbage collectors, our truck drivers, and for the clean and safe Zamboanga City. Mientras tanto, i-expresa gratitud si Polisco na Consejo Lokal por el confirmasyon na di su appointment. Asugun con Polisco, alegre ele asumi na di su nuevo posisyon después el cerca 19 años servisyo na gobierno lokal. Antes según ele aginda na gobierno lokal, ya queda ele una konektaw na Department of Environment and Natural Resources na National Capital Region, donde ele saka sumaga eksperyensya na environmental management. Dentro según el 19 años servisyo di suyo na gobierno lokal, ya queda ele Environmental Management Specialist por 6 año, Division Chief, Supervising Environmental Specialist y Assistant Head del OCNR. Cuanto según del sumaga acontecimiento ta incluye el certificado de reconocimiento que dale con ele el USAID Protect Wildlife y el gobierno local por el dedicación na di su trabajo y servisyo como frontliner del OCNR na proteksyon del medio ambiente del ciudad. Ya prepara también según él con el Environmental Management Study del cuantos vital infrastructure del gobierno local, igual el IBT, Labuan Sibris, Sanitary Landfill, Public Cemetery y City Abattoir. Bajo na di su liderato ay precura según él implementar totalmente con el Solid Waste Management Program, especialmente el 9-bin system, segregation, collection y transportada del basura. El dale también según él prioridad con el recycling program del mga basura, el waste to energy y waste to value technology, el protection, conservasyon y preservasyon del watershed na syudad, y intensifika según él el sand and gravel ordinance para aumenta con el revenue. To our Almighty God and La Virgen del Pilar, thank you so much for this blessing. To our Mayor, Honorable Captain Adanti Olaso, and former Mayor and Congressman Celso Alobregat. To our Vice Mayor, Honorable Mambing Climaco, thank you so much. To all the members of our City Council, thank you so much for the unanimous
Grabe. Thank you so much. My colleagues, colleagues both from the other departments and my departments, and of course my family, my wife, no. So, as the City Environment and Natural Resources Officers, I commit myself, humbly and sincere commitment in my positions, no. I will deliver what is to be delivered with full honesty, dedications. With that po, thank you so much from the bottom of our bottom of my heart, my wife and my family po. Thank you so much. And of course, Engineer Reynaldo S. Gonzalez, no, for almost 19 years, and Doc Ed Bisguera, Talyele Arriba. So I'm sure happy that LL Disuyo desire to take over after Sir Ray Gonzalez. And that's really, yes, yung Sara Comigo, no? So thank you so much. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. Iman sponsor resolusyon, el abogado Consel Gian Paulo Enriquez que tapidira City Traffic Enforcement Unit por medio del oficina del alcalde Kimur Olaso para conducir el traffic assessment impact na Pasunangka. Asigun con Enriquez, takida también seryoso el asunto de tráfico alina barangay de Pasunangka. Ita considera el Barangay Council de Pasunangka para crear ordinanza para man-address con el tráfico na barrio. El traffic impact assessment puede según guía con el Barangay Council con el di ila plano. A resolution earnestly requesting the City Traffic Enforcement Unit through the Office of the City Mayor to conduct a traffic impact assessment at Barangay Pasunangka, Zamboanga City. I so move, Madam Chair. Lumberyard, Yakima na Barangay Santa Maria, Enderantes Aga. Akil report di Emil Tuban. Un lumberyard Yakima alina Barangay Santa Maria, Enante Aga. Alas 4 pasada del aga, ya arde este opisina de este PPNco con Lumber and Construction Supplies na Gobernador Ramos sa Barangay Santa Maria. Ya responde el bombero iya puede prevenir para no atravesa el fuego na otro lao mga kasa. Asigun ko ng mga bisinos, ya mira sila bien arde al fuego aki na building del lumberyard, por eso llama sila con el bombero. Ya puede dahil pasigwa con el fuego. El bombero no ay paabla si causal causa de este quema, y no hay pa también sabe si cuánto el destrozo de este incidente. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. El Malacañang ya asesale el aviso donde ya declara holiday na entero país Marzo 20. Día de viernes na 8 semana siguiendo el Proclamación 1189 donde el observar el Fitir o Feast of Ramadan del Maga el Ramadan del Maga Muslim o Muslim Filipino. El Ramadan, uno del mga importante selebrasyon del mga Muslim, y holiday tadalit tiempo kanila para praktika el di ila fe y celebrasyon junto con el di ila pamilya y pariente también conocidos. Dos personas herido na 12 para aksidente vehicular na barrio de Tumaga, Ibualan. Tabira otra vez si Emil Tuban. Dos personas herido na 2 aksidente vehicular alina Barangay Tumaga anoche, inabualan Enante Aga. Tako resale na Tumaga para naputik este motorsiklo que maneja si Ricky Ramos y cuando liga aquí na Tumaga Putik Road enfrente del Chinese Cemetery, ya tumba este motorsiklo de Ramos y asinti ele duele na su hombro. El policía llama ambulancia liba con el víctima na hospital. Mientras tanto, tako resale pueblo para na Mercedes este colorado motorsiklo que maneja si Antonito Ramillano Halon y atravesa este pink motorsiklo que maneja si Anilin Alejabo de Mao, Yaman Bangga ele con este, y agindal pink motorsiklo na otro lane, Yaman Bangga tamen si Alcimar Burham Kipli, y tumba el 3 mga motorsiklo, y tene mga destroso na mga motorsiklo, por eso llama sila investigador para investiga con este. El polisya llama ambulansya para pwede liba kun halo na hospital, kaya tene este kontusyon na kwerpo. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Buenas noches, taki el de aton kondisyon del tiempo para esta noche hasta mañana.
El entero ciudad de Zamboanga el posible queda afectado na mal epekto del northeast monsoon o el amihan, pero mayor parte del día hasta mañana el experiencia kita el buen tiempo. Amo es el de aton kondisyon del tiempo para este noche hasta mañana. Este si Albert Luna taabla el tiempo sin descanso el cambio. Super combo. Isang ice popular. Magsundo na lang, ma'am. Thank you. Tell me cuando. Desde ya sali el notisya que el presyo de crudo y gasolina el subí. Mucho mga cosas sa sali afectado. Fuera con el sector de transportación, el presyo de comestibles afectado también. Por eso con el mga produksyon y transport cost kita usa crudo y gasolina, el ciudad de Zamboanga conocido como el Sardines Capital of the Philippines. Y este el mga fábrica de sardinas alina costa oeste del ciudad, kita sinti el efecto del crisis na Middle East. El mga fishing company, miyembro del SOFIL, que tali ahora mga barko na mar, kuhi pescao tamban para menoraya el operasyon por causa ng problema de crudo. Si menorao el operasyon tiene mga gente el mana también descansa sa trabaja. Mientras al produksyon del sardinas se subí también el gastos ng mga ingrediente, kita usa lo mismo el transport cost para llevar na planta. Aumento también el transport cost para elevada del mga finished products de sardinas sa na planta para na bodega y también distribution para vender na publiko. No hay pa man aviso el DTI o Department of Trade and Industry pero posible según el presyo kada lata de sardinas a vende el subí también. Más temprano, el Department of Agriculture ya habla que el presyo de arroz el subí también por causa ng farm equipment kita usa crudo o gasolina. Ayer, el negosyante na Santa Cruz habla que el presyo de imported rice ya subí también. Si es mga comida del mga Zamboangueños como arroz, sardinas, pescao y otro más, el subí pa. Si no hay más gad otro, siguro tali el mga alternatibo comida como mga saging, kamote, kabanting man, que puede también considera como comida de aton. Mga doktor tabla que healthy y bueno el na salud, el saging y otro como kamote y kamanting. En esa manera, el menora poco el de aton gastos, por el ta continua subí presyo del comestibles na di aton syudad. Magabisinos un poco de komentaryo lang para aquí na cuando. Tell me cuando. Para de ustedes, opinión y comentario. Envíana cuando. GBPI TV11 News Department, número 22, Campaner Street, Zamboanga City. O llama al teléfono número 991-2970 o 991-2971. Y es el de aton mga noticias para esta noche, marzo 13, 2026. En calor de la entera fuerza del GBPI TV11 News Department, yo si Albert Luna tabla, muchas gracias. Hasta na siguiente mga noticias. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5.